Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren lhedra-agi. Ass-agi, aql-aɣ le 31 mars 2024. Ass-agi-ni, ay igad yettabaɛen, a leḥbab-iw, imeddukal-iw, igad iḥemmlen, igad iḥemmleɣ. Ass-agi-ni ad zeɛfeɣ. Lḥaṣun, aql-i wen-d-iniɣ tura yakan, ilaq ad iyi-tessurfem aṭas, aṭas. Ur ẓriɣ ara tura ma d ṭṭbiɛa-w i ineqsen, neɣ d leɛmer, neɣ d tiɛuẓẓegt, neɣ d asekkud-agi, neɣ d iseggasen-agi i yellan akka ɣef uɛrur-iw i yi-sxeṣren ṭṭbiɛa-w. Ihi, ad kumasiɣ belli ad d-iniɣ widak ur tettuɣ ara akk deg ddunit-iw, ḥaca ma yuɣal-d wakal fell-i. Widak-nni i yellan akken deg lḥebs, ur dniben ur ɛsin, ur ukiren ara ulamma d tabaṭaṭat, ni tamiṭuct, ni azger, ur ukiren acemma. Hedren-d, ẓran, slan. I d acu i yi-ihelken ass-agi, imi wen-d-nniɣ belli ad zeɛfeɣ, llan lehdur ad sxeṣreɣ balak, ilaq ad iyi-tessurfem. Ɣef yigad i d-ittruḥun à les télévisions, swa tinna n tejmilin, Berbère TV, swa tinna a weltma tameɛzuzt, a gma ameɛzuz, Lmeɣribiya. Yeɛni, yella wara iẓer ḥedd. Ččḥeɣ mliḥ mliḥ, zeɛfeɣ mliḥ mliḥ. Kra n wid i d-ittruḥun ar dinna, tura qrib 20 yum ayagi deg Remḍan. Qrib 20 yum ayagi. Kra n win ad d-iruḥen ar dinna, yettwaɛreḍ-d, neɣ d les journalistes-nni, les télévisions-agi-ni, d acu i d-qqaren? Awal amezwaru i d-qqaren: ṣaḥa fṭurtek, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa fṭurtek, ṣaḥa Remḍan-inek. Yeɛjeb ay a Rebbi. Ulac akk cwiṭuḥ n leḥya, ulac akk cwiṭuḥ n dignité, n nnif, deg waytmaten-nwen i yerkan deg leḥbus, belli ad d-tinim awal amezwaru, aql-ik tesɛiḍ zzher, truḥeḍ à l'antenne, la télévision Lmeɣribiya, Berbère TV, les lives, wid ixeddmen les lives, wid i d-iheddren deg la vidéo, awal amezwaru. D widak-nni i yellan akken deg lḥebs ur dniben ur ɛsin. Fell-awen i ruḥen ar lḥebs, nekki fell-i i ruḥen ar lḥebs, widak-nni yellan deg lḥebs, akken ma llan. Fell-i ɣef yider-iw i ruḥen ar lḥebs. Qqareɣ-t-id daymen, acḥal n sna-agi i d-nniɣ Meɛtub Lwennas yemmut ɣef yider-iw, yefka idammen-is, yefka ṛṛuḥ-is ɣef yider-iw. Ass aneggaru, deg ccehr Remḍan, 20 yum ayagi, ulac win ur d-neqqar ara i wayeḍ, is ara d-yelli aqemmuc-is, ṣaḥa Remḍan-inek, ṣaḥa lefṭur-inek. Ad akerciw kan, d aɛebbuḍ kan. Yerna, mačči ḥaca widak i d-iheddren, i d-iruḥen akken i d-ittwaɛerḍen, même les journalistes-nni. Deg Lmeɣribiya-nni, ad teṭṭfeḍ deg Gaspi-nni, ar Naṣir-nni, ar Salim-nni, ar wid d-ittruḥun ar Lmeɣribiya-nni, ad ten-id-ɛerḍen, a weltma tameɛzuzt, a gma ameɛzuz, ṣaḥa fṭru-inek, ṣaḥa lfaḍur-inek, ṣaḥa Remḍan-inek. Ineḥbas-nni, yiwen ur ten-id-yettader. Qrib ad asen-nini, neɣ llan igad asen-iqqaren, ccah deg-wen. Yeɛjeb. Iwacu yeɛni annect-agi? I widak-nni tinna nniḍen daɣen-nni, i yettawin akken ijeǧǧigen ar tmeqbrin, i yettawin akken leɛbad ar daxel, les salles, ceṭṭḥen, ad jgelben, yerna Tinna, Berbère TV-nni, tinna tzad akk. Tinna zemreɣ ad awen-d-iniɣ. A Leqbayel, ay igad yettabaɛen, yaw ur tt-ṭṭalayet ara akk, akk, akk. Axaṭer, surtout wid yellan dagi deg Fransa, neɣ deg Kanada, i wacu ara teṭṭalem? Yak, ayen din leḥwayeǧ i d-qqaren dagi deg Fransa. Acḥal n les chaînes i sɛan dagi deg Fransa? Acḥal n les radios i sɛan dagi deg Fransa? Ad ttraǧun Berbère TV belli ad wen-d-tefk lexbar? D acu i yeḍran deg tmurt n Fransa? Yerna s teqbaylit ad ten-id-tehder teqcict-nni, neɣ aqcic-nni nniḍen, s nnuba xaṭer, tikkelt taqcict-nni, tikkelt aqcic-nni, neɣ dagi deg Fransa, ad wen-d-inin s teqbaylit d acu i iḍerrun dagi deg Fransa. Igad yettɛicin dagi deg Fransa, quand même, ssnen kra n wawal n trumit, ɣur-sen lexbar, icka d-thedder la chaîne 2, la chaîne 3, la 15, la 16, la 26, la 27, les radios, acḥal les radios. Aha, ttraǧum arma tewweḍ di Berbère TV, ad wen-d-inin lexbar n Fransa, lexbar n Marikan, lexbar n la Russie, lexbar n Lalman, lexbar. Mi wic i tsemma Berbère TV? Wic i tsemma ṛṛadyu taqbaylit? I tinna nniḍen, Lmeɣribiya. Yella yiwen, d taluft, ticki d ssaɛa taqbaylit. I wacu ara d-tawiḍ yiwen d aqṣemṭini neɣ d awehrani ad d-ihedder taɛrabt? Ilaq-iyi ad ẓreɣ. Icki ara ikumasi winna nniḍen, ticki ara tfak tinna teqbaylit, ad ikumasi winna nniḍen s lhedra n taɛrabt. Ilaq-iyi ad ẓreɣ belli iɛreḍ-d aqbayli yerna ihedder-d s teqbaylit. Acuɣer yeɛni nutni jamais ad d-ɛerḍen aqbayli deg nnuba n taɛrabt? Ticki d nnuba n lhedra n Wehran neɣ n Qsenṭina. Jamais ad d-ɛerḍen aqbayli belli ad d-ihder s teqbaylit. Xas ɛerḍen-d aqbayli, mi ad d-ihder lhedra-nni n Qsenṭina, d tinna n Wehran ur d-ihedder ara lhedra-nni n Tizi Wezzu neɣ tin n Bgayet. Acuɣer tinna, ticki d nnuba tinna lhedra n Tizi Wezzu, tinna n Bgayet ad d-awin yiwen d awehrani neɣ d aqṣemṭini ad d-ihder s lhedra-nni-ines? Ayaw a Leqbayel, ruḥet-d akk ar da. Ruḥet-d ar da ma tebɣam ad ifak fell-aɣ lmerḍ, ad ifak fell-awen. Atta, ruḥet-d ar da. I tigi, mi igad ad d-ihedren ass-agi, ilaq ad d-ddren ineḥbas. Ilaq-aɣ ineḥbas-nneɣ ad neffeɣ. Ẓriɣ yiwen Lmeɣribiya ddurt-agi iɛeddan akka. Ad as-ttiliɣ chapeau. Awal-a un homme politique. Qqaren-as Yeḥya Bunwar. Ṣaḥḥit a Yeḥya Bunwar. Ur ẓriɣ ara yerna ma d aqbayli neɣ d aɛrab. En tout cas, ihḍer-d, c'est une émission trumit, trumit i d-ihḍer. Il était l'invité, waqila n winna n journaliste mi qqaren akken Nasir. Waki, ẓriɣ-t yakan ay iɛeddan, mi aṭas i ur d-iruḥ ara Lmeɣribiya, ddurt-agi iɛeddan akka iruḥ-d, ur ẓriɣ ara ma s larebɛa-agi iɛeddan, neɣ s tlata-agi iɛeddan akka. I d-yettwaɛreḍ ar dinna, qqaren-as Yeḥya Bunwar. Je tire le chapeau énormément. Llan, mačči aṭas. Yerna Yeḥya Bunwar-agi yuder-d ineḥbas. Ad s-iniɣ deuxième fois, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant a Yeḥya Bunwar. Netta yuder-d ineḥbas. Mi wid nniḍen, ẓriɣ-ten iḍelli. Yerna waqila les anciens imeɣnasen n la FFS. Yiwen qqaren-as Aɛrab, yiwen qqaren-as Ɛli, yiwen qqaren-as Belɛid. Yiwen seg-sen ur d-yudir ara ineḥbas, lbaṭel. Yerna d Leqbayel wigi, i tlata d Leqbayel. Yerna waqila i tlata yid-sen llan les anciens imeɣnasen n la FFS. La FFS. I tlata yid-sen. Ur d-udiren ara ineḥbas lbaṭel. D acu i d-udren? Ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥa Remḍan-nwen, wagi yiwen ur ten-izwir. Kra n wanda yella win ittuẓumen, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen. Wah, yeɛni, wah, war wanda nessaweḍ. Iḥun Rebbi, waqila. La liberté yerna ad heddren anwa yilin d candidat, waqila. Ẓram, Ḥaca taggara tt-ifrun. A tamurt n Leqbayel, teẓram daɣen, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ḥaca tagi ara tt-ifrun. Yerna deg ssalba abral-agi ad d-iban lḥal. Yerna taluft ara ikumatin a Leqbayel. Llan igad i d-icfan. Ad d-tuɣal taluft-nni n 54. Deg 54 armi 56. Deg wacu i d-ikumatin? Llan widak-nni mi qqaren akken d lmezwer n taddart, d amɣar n taddart. Widak-nni mi qqaren ccwambeṭ, ccambiṭ. Llan widak-nni mi qqaren akken lqeyyad. Ihi deg tmurt n Leqbayel d tagi ara yeḍrun. Tura llan igad ad d-iruḥen ahit deg sser septembre neɣ ad kumatin tura ad heggin iman-nsen belli ad ilin lkandida. Waqila Leqbayel ad d-yuɣal tin n ṣṣeḥ, ad d-yuɣal d ṣṣeḥ. Tewweḍ, ur nesɛi ara lextyar akk. Kod tinna belli win ara d-ibedden ad yuɣal député neɣ ad yuɣal d akandidat à la présidentielle, ilaq ad yeɛqel d acu i t-yettrajun. Heddreɣ-d ɣef tmurt n Leqbayel, heddreɣ-d ɣef Leqbayel, Teqbayliyin. Ur d-heddreɣ ara ɣef les régions, Icawiyen d Imẓabiyen d Itergiyen d Icenwiyen d Waɛraben, ur d-heddreɣ ara fell-asen. Heddreɣ-d ɣef tmurt taqbaylit. Le 20-agi avril, ad nẓer umbeɛd amek ara teddu taluft. Wid ara d-ibedden belli ad yuɣal d lprésident ɣef tmurt-nni tameqqrant akken ma tella, ilaq ad iẓer d acu i t-yettrajun. A Leqbayel, a Tiqbayliyin. Yezmer lḥal ad d-tuɣal taluft n 54 armi 56. Deg 56 d asawen, umbeɛd iban ubrid. Illa nnefs yellan deg tama-ya, nnefs yellan deg tama-ya. Teqqim ḥaca taluft-nni armi 62, taluft-nni yeqqimen akken gar la FLN d la MNA. Tinna teqqim armi 62. Walbaqi taluft-nni lmezwirat n ccaf n taddart, lmezwer i s-neqqar, nekkni ɣur-neɣ deg Welma neqqar lmezwer. Llant tudrin qqaren-as amɣar n taddart. Llan ccwambiṭ-nni texdem akken Fransa, ccambiṭ. Qqaren-as ccambiṭ, lgarde ccambiṭ. I tella taluft-nni n lqeyyad. Llan mi gad mi yeqqur uqerruy-nsen, teẓram d acu i yeḍran yid-sen. Ihi, d tinna ara d-yuɣalen a Leqbayel, la liberté-yagi-nni ur teshil ara, mačči lḥaǧa isehlen belli ad d-taweḍ. Am tecreḍt tettwaxdam s idammen. Ihi a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ilaq-aɣ ad nɛiwnet, ad d-nessufɣet wigi yellan akka deg lḥebs, axaṭer d widak ara ixedmen ddula lḥeqq deg tmurt taqbaylit. Ihi, tzemrem ad iyi-tessurfem, ay igad yessnen, taggara-agi ɣliɣ mliḥ mliḥ. Daɣ netta ur ḥṣiɣ ara ad iliɣ le 14 deg Lpari. Ur ḥṣiɣ ara ad ruḥeɣ ɣer Genève. Dayen, akken i s-neqqar akken s teqbaylit, tewweḍ tfidi ar yiɣes. Dayen, ṣṣeḥḥa-inu teɣli mliḥ mliḥ. Qqim-iyi-d ciṭuḥ. Umanifesti-agi, tigrawla-agi xeddmeɣ akka daxel deg uxxam-iw. Tagi ad tt-xedmeɣ arma d asma ur d-ssefrayeɣ ara awal. Tura déjà atan lehdur-iw weɛren belli ad d-ruḥen akken ilaq lḥal. Tenqes ṣṣeḥḥa-w mliḥ mliḥ. A Leqbayel, a Tiqbayliyin, surfet-iyi. Ad d-iniɣ, vive la Kabylie indépendante. Vive le MAK. Kra n wanda yella le MAK. Ḥaca le MAK ara ɣ-d-issufɣen deg lḥaǧa-agi yuɛren akkagi. Mi kra n wanda yella uqbayli, ilaq ad iruḥ ar da. Iḥadret ad tettum tagi. Yak teẓram amek i tt-semmaɣ. Voilà. Semmaɣ-as taqerraṭ, tettawi tettarra, tettaɣ liqin. Ḥadret ad tettum ismawen-agi. Ittut ticki ara d-truḥem ad d-tellim aqemmuc-nwen, ad d-tesseknem udmawen-nwen, à la télévision neɣ à live neɣ à la vidéo. Kumasit-id deg wid yellan deg lḥebs, ɣef yiddra-nwen, ɣef yiddra-inu nekki. Nekk ɣef yiddra-inu yellan deg lḥebs. Ilaq-iyi ad rnuɣ ɣer ɣur-sen lḥebs. Ihi, ad d-iniɣ, tanemmirt tameqqrant, tameqqrant i warraw n taddart-iw n Welma. Akken ma llan taddart n Welma, ad d-iniɣ tanemmirt i kra n win yellan d ameɣnas, le MAK. Ad iniɣ tanemmirt i kra n win i yi-ttabaɛen, i kra n win i yi-ḥemmlen. Ula d nekki, ɣur-wen lexbar. D acu llant teswiɛin akka i ssexṣaren ciṭuḥ lehdur. Walakin d ayen kan, bessif fell-i. Ihi, vive la Kabylie indépendante. Vive la liberté. Vive la démocratie. Iḥadret ad tettum. Wigi yellan akka deg leḥbus, ur dniben ur ɛṣin. Yerna d wigi aḥeqqi n leḥbas lbaṭel. Ar wigi ara wen-d-yawin lḥeqq. Am ur ten-id-ssufɣem ara, am ur ten-id-nessufeɣ ara, ur yelli lḥeqq deg tmurt-nni akken ma tella. Ur yelli, ur d-ilul lḥeqq. Ḥaca ma ten-id-nessufeɣ, yiwen ur ittɣima. Yerna tura, llan igad iheddren belli wihin d akandidat, wihin d akandidat, les élections de, anwa ara ivuṭin akka? Anwa ara ivuṭin akka? Nekki ɣur-i, aqbayli ara d-iddmen belli ad ivuṭi, ur ilaq ara ad s-nsemmi d aqbayli. Neɣ aqbayli ara d-ibedden belli ad yuɣal d akandidat, tura i d-nniɣ yakan, d acu i ilaq ad yeḍru yid-s. Ilaq ad iẓer d acu ara yeḍrun yid-s. Ma ibedd-d kan, isbedd iman-is, ad s-yini aql-i d akandidat. Ḥaca ma iruḥ ar dihin ar Wehran neɣ ar Qsenṭina neɣ ar Ɛennaba, ad d-ibedd dinna. Din ur t-neẓri ara, i mačči deg tmurt n Leqbayel. Tagi akk i Leqbayel. Kra n win ihedren. I daɣen a Lmeɣribiya, ticki ara d-tɛerḍem di lweqt d ssaɛa lhedra n teqbaylit, ur bɣiɣ ara ad ẓreɣ yiwen iruḥ-d ar din i d-ihedder s lhedra n Wehran, lhedra n Qsenṭina. Bɣiɣ belli ssaɛa-nni ad tehder s teqbaylit. Neɣ ma ulac, ilaq ad ẓreɣ. Ticki ara tfak ssaɛa-nni n teqbaylit, ilaq ad ẓreɣ ar widak-nni i iheddren akken s taɛrabt, ad d-ɛerḍen aqbayli ad d-ihder s teqbaylit. Neɣ ma ulac, d tagi, d annect-agi i yerran Ḥsen Valenciennes, Ḥsen Guelma, deg 1980, deg le mois d'août 1980 i yuɣal akkagi. Axaṭer aqbayli ur yeqqar ara i ḥedd acuɣer i d-theddreḍ lhedra-inek. Nutni i s-ad-yaweḍ hder taɛrabt. Ihi, a Lmeɣribiya, yerna d Leqbayel i yellan din akken ma tella, meḥsub akken i ẓerreɣ akkenni, 90%. Ad qqaren kan, a weltma tameɛzuzt, a gma ameɛzuz, nefreḥ deg mi k-id-neɛreḍ. Win ad s-yini ferḥeɣ deg mi d-ɛerḍeɣ. I tura, qrib 20 yum ay Remṭan, neɣ 20 yum, kra n win ad iruḥ, ad d-yelli aqemmuc-is, ṣaḥa Remṭankum, ṣaḥa fṭurkum. Mxelleɣ. Dayen mxelleɣ. Tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.